siempre tengo anécdotas sobre... Entonces, teníamos que hablar en italiano en El juguete rabioso, en la película de Cocho Paulo Antonio. Entonces lo hicimos en una cortada que da Bartolomé Mitre, y se cortó ahí, y estaban los extras, y los dos libreros, yo y Terranova, hablábamos en italiano. Está bien, yo hablo italiano, pero hasta ahí, improvisar en italiano me era bastante difícil. Y entonces, bueno, nos empezamos a pelear en la librería, Terranova y yo, y hablamos, merda, putana y esto, y seguimos, y me faltaba, yo no conozco el italiano también. Y en un momento, ya en la calle, donde está todos los extras parados, le digo a Terranova, pezzettino di stronzo. Él se puso blanco, lo miró a Cocho, y Cocho dice, corten. Y Terranova se lo acercó a Cocho y le dijo, mira, por favor, no podemos dejar esta escena así, me tenés que dar un plano para que yo le conteste. Pero me salió, no sabía, yo sabía lo que era stronzo, pero lo dije sin saber realmente que es tan terrible el italiano.